Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, aku Sederhana NIM 85885886. Kali ini saya akan melakukan percobaan mandiri dengan judul Tuas, yaitu pada modul mekanika bagian Tuas. Tujuan pembelajaran kali ini adalah untuk menjelaskan manfaat dari Tuas dan menentukan ketentuan mekanika atau KM pada Tuas. Nah, alat dan bahan yang dibutuhkan yaitu saya akan menggunakan botol air mineral sebagai statif atau penyangga, kemudian penggaris 30 cm, dan bebannya akan saya ganti menggunakan penghapus. Nah, langkah pertama yang harus dilakukan adalah menyusun alat dengan titik tumpu pada 15 karena panjangnya penggaris adalah 30. Kemudian letakkan beban seperti ini, jadinya seimbang. Apabila saya tambah beban di sini, jadi akan berat sebelah, sehingga kita harus menggeser untuk mencari titik seimbangnya. Nah, ini berada pada titik 18. Selanjutnya kita catat. Akhirnya 18 cm. Terus kemudian jarak dari titik tengah ke lengan beban adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cm. Nah, selanjutnya apabila saya tambah menjadi seperti ini, di titik 20.